Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Putri Rahmawati dari kelas 12 Farmasi B, SMK Bakti Kencana Banjar. Saya akan mempresentasikan tentang batuk yang saya akan jelaskan satu persatu, yaitu ada definisi batuk, mekanisme batuk, klasifikasi batuk, penata laksanaan terapi, dan juga yang terakhir ada contoh-contoh obat batuk. Batuk dalam bahasa Latin disebut dengan tusis, adalah refleks yang sering terjadi secara tiba-tiba dan sering berulang-ulang yang bertujuan untuk membantu membersihkan saluran pernafasan dari lendir, partikel asing, dan mikroba. Batuk bukanlah satu penyakit, melainkan salah satu tanda atau gejala klinik yang sering dijumpai pada penyakit paru dan saluran pernafasan. Mekanisme batuk. Refleks batuk melibatkan mekanisme sentral dan perifer. Sentral yaitu medula oblongata menerima rangsangan dan mulai terjadinya respon refleks, inspirasi dalam, glotis tertutup, tekanan dalam paru-paru semakin kuat dan menghembuskan nafas kuat. Sedangkan perifer yaitu reseptor batuk di faring, laring, trakea, atau paru-paru dapat dirangsang oleh udara, membran mukus kering, dan juga sekresi berlebihan. Klasifikasi batuk. Batuk ada yang berdasarkan durasi dan ada yang berdasarkan tanda klinis. Berdasarkan durasi yaitu ada akut, subakut, dan juga kronis. Sedangkan berdasarkan tanda klinis ada produktif atau batuk berdahak dan ada non-produktif atau batuk kering. Penata laksanaan terapi. Penata laksanaan terapi yaitu ada tujuan terapi dan strategi terapi. Tujuan terapi ada menghilangkan gejala batuk dan menghilangkan batuk atau kondisi penyebab batuk. Strategi terapi menggunakan obat-obatan antitusif atau ekspektoran, menggunakan obat-obatan yang sesuai dengan penyebabnya, dan menggunakan obat-obatan penyebab batuk. Ada 3 penata laksanaan batuk. Yang pertama ada tanpa pemberian obat. Untuk mengurangi batuk, biasanya sering minum air putih, menghindari dari paparan debu, makanan atau minuman yang dapat merangsang tenggorokan, menghirup uap air panas atau uap mentol, dan permen obat batuk atau obat pedas. Yang kedua, pengobatan spesifik. Pengobatan ini dilakukan berdasarkan penyebab batuk. Dan yang ketiga, ada pengobatan simptomatik. Pengobatan ini dilakukan apabila tidak ada penyebab batuknya. Terapi batuk berdahak. Ada ekspektoran. Obat batuk ini ditunjukkan untuk jenis batuk berdahak karena dapat mempertinggi sekresi saluran pernafasan atau dapat mencairkan dahak. Contohnya ada glyceryl-glycolat atau disebut dengan GG, amonium klorida, bromheksin, dan Succus liquoritiae. Terapi obat batuk digunakan pada batuk non-produktif yang mengganggu istirahat dan tidur. Bekerja sentral pada susunan saraf pusat, menekan pusat batuk dan menaikkan ambang rangsang batuk. Tidak digunakan untuk menekan batuk produktif karena sekre perlu dikeluarkan. Contohnya ada dextrometorphan HBr. Yang terakhir ada contoh-contoh obat batuk. Yang pertama, contoh obat batuk berdahak ada bisulfon ekstra, OBH kombi, Siladex, Conidin, dan Comix. Dan contoh obat antitusif ada Tremenza, Fix Formula 44, Hufagib BP, Benadir Original, dan Actifed. Sekian dari presentasi saya tentang batuk. Mohon maaf apabila ada kesalahan atau materi yang tidak saya sampaikan di video ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.